Karavan cenneti İnciraltı'ndayız ve İbrahim Bey'le denk geldik. Şöyle güzel bir işte güneş keyfi yapıyor. Evet. İbrahim Bey merhabalar. Merhaba, merhaba, hoş geldin. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Sağ olun. Şimdi İbrahim Bey çok güler yüzlü, güneş bir abimiz. Şöyle bir tam zamanlı bir karavanda yaşıyor. Şimdi İbrahim abinin de karavanını bir tanıtalım. Değil mi? Evet, aynen. O zaman hep beraber şöyle bir ufaktan geçelim. Tamam. Evet, şimdi motor da sizin galiba. Motor, evet, karavancı motorsuz Yani- olmaz ya motor ya bisiklet. Değil mi? Karavancı motorsuz Aynen, olmuyor. motorsuz karavancı olmaz. Motor bisiklet illaki olacak. Şimdi evet gördüğünüz gibi böyle bir motokaravanı var İbrahim abimizin. İsterseniz şöyle bir dışarıdan başlayalım. Bir markası ne İbrahim abi? 98 model Iveco 8512. Kamyondan veya otobüsten bozma değil. Orijinal şasenin üzerine yapılmış bu araba. İkinci sahibiyim ben. 111 binde. Orijinal güzel bir araba. Çok düşük kilometresi çok az. Evet, Bursa'da yapılmış. Kilometresi orijinal. Ben de alırken inanmamıştım. Fakat baktırdık. Orijinal kilometre. Kullanmamışlar. Yapılmış, kullanmamışlar. İbrahim abimizin orijinal Iveco'su. 8512 Iveco bu. 7,5 metre. Kaç modeldi? 98. 98 model. O zaman içeri doğru ufak ufak geçelim. Şimdi İbrahim abimizin karavanını göreceğiz. Şimdi tam zamanlı yaşadığını öğrendik. Buyurun siz. Ve evet, tabii ayakkabıları Olmazsa olmaz. çıkartmadan olmaz. Çünkü evet burası bir yaşam alanı olduğu için ayakkabıları çıkartıyoruz. Ve çok geniş. Yani burada herhalde böyle bir 4-5 kişi değil mi İbrahim abi rahat oturur. 4-5 kişi rahat yemek yiyebilir, oturabilir. Böyle tabloları da var İbrahim abimizin Evet. asmış. Peki yatak olarak da kullanılıyor. Bu masa Şimdi çekiyor bunu- musunuz abi? Nasıl oluyor? Yatak yapabiliyoruz burada. Ayrıca şoför koltuğunun üstünde asansörlü bir yatağımız var. İniyor. O 3 kişilik double yatak o. Şurada evet. Evet. Onu birazdan Şoför gösteririz. koltuğunun üzerinde. Bu da 1.90'a 1.40 bir yatak. 2 kişilik değil fakat 1.5'luk. Rahat burası. Burada yatmak daha kolay. Ben burayı tercih ediyorum. Oraya da misafir geldiği zaman misafiri oraya veriyorum. Şöyle yapalım. Biz de bir Aynen. rahat demişken evet çok rahat. Evet. Yani en konforunu alıyorsun. Aynen. Şöyle Çok bir- rahat yatarsın. çok rahat, Yani evet. 2 kişi bile rahat yatabilir ama ben biraz daha büyük kestirdim bunun süngerini. Özel bir yatak yaptırdık. Ve rahatız, karavanın tam zamanla yaşıyoruz. Şöminemiz var. Şöminemizde mi var? Evet, sağ tarafta şöminemiz var. Harika. Şimdi bakın onu detaya görmemiştim. Şurada bir şömine Katı detayı yakıt var. şöminesi bu. Katı yakıt. Katı yakıt. Şöminesi. Çalı, çırpı, kozalak, doğada ne bulabilirseniz. Ondan sonra kömür, odun. Sabah yürüyüşe çıkıyoruz kent ormanında. Yürüyüşte dönerken elimize bir poşet alıyoruz. Kozalak, çalı, çırpı. Arkadaşlarımız da bende şömine olduğunu bildiği için her yürüyüşe giden dönüşte muhakkak bir parça odunla, bir parça çalı çırpıyla geliyor. Beleşe getiriyoruz şöminemizi. Şimdi İbrahim Bey dedim önce ama şimdi çok samimi geldiği için İbrahim abiye Aynen, döndük İbrahim videoda. Bir de İbrahim abi uzunluğu bayağı var. Ne kadar? 7,5 Karavanın metre. uzunluğu 7,5 metre uzunluğu var. 85-12 Iveco 7,5 metre. Evet yani bayağı böyle her şey var İbrahim abi, her şeyi Çamaşır koymuşsun ya. Evet, Webasto'muz var, Turuma'mız var. Şömine Sıcak var. soğuk klimamız var tavanda. Çok güzel. Bu değişik bir karavan. Bunu masraftan kaçırmamış bunu yaparken. Özer abimiz, Çeşme Şifre'de Özer abimiz. Kulakları çınlasın. Kaç yıldır sende İbrahim abi? 3 yıldır bende. Çok Evet. Birinci sahibinden aldım ben bunu. Peki ileride böyle şimdi yan tarafta da bir tanıtım yaptık. Karavancı abimiz Gökhan abinin vardı. karavanı, evet. Gökhan abinin karavanı. Evet. Minimale geçeceğim dedi. Senin öyle bir niyetin var mı? Gerçi Yok, ben minimalde keyifçi yaşayamam. adam minimalde yaşayamaz değil mi? Yani böyle geniş Karavan olması dediğin, lazım. eğer tam zamanlı karavanda yaşayacaksan çamaşır makinen, buzdolabın, rahat bir banyon, rahat bir oturma alanın. Şu bilgisayar mı? Lafını böldüm ama. Yok, televizyon o. Öyle mi? Uydu var yukarıda uydu var. Uyduya Evet. bağlı. Böyle orijinal detaylarda görebiliyorsunuz. Sıcak soğuk klimamız var Karavanda. tavanda. Ben ön tarafa bir geçmek istiyorum müsaadenle abi. Şimdi burada büyük bir buzdolabı var. Mikrodalga fırınımız var üzerinde. 12 volt mu İbrahim abi? 220 ile çalıştırıyorsun. 24. 24 ile çalıştırıyorsun. Evet, bu 220 ile çalışıyor mikrodalgamız. Peki bunun için bir sistemi var mı abi? Yukarıda güneş paneli 10 tane panel var yukarıda. Oo 10 tane. Evet, 1000 watt var. 520 amper akülerim var. 3 kahva tam sinüs inverter'ım var. Şöyle banyoda sıcak suyumuz var. Kasette bir evyemiz var, ocağımız var. Evyemiz 24 Gördüğünüz saat gibi. sıcak suyumuz var. Harikaymış abi ya. Dakson şofbenimiz var. Şahane. Bunda tuvalet banyo ayrıdır. Genelde karavanlarda tuvalet banyonun içinde olur. Evet. Bunda tuvalet banyo ayrıdır. Şurada banyo var değil mi abi? Banyo var. Orada akşam sabah kalktım yatağa. Onların
Yataklarını topluyorum, oraya koyuyorum. Akşam yatacağım zaman oradan alıyorum. Süper. Burası şey dolabı. Gardırobu diyelim. Gardırop bunlar. Yatağımız, yorganımız, Hı hı. elbiselerimiz, çamaşırlarımız var burada. Çok güzel. Valla bir kişi için gayet keyifli, yaşanılabilir. 20,5 Mutfağımız metre büyük uzunluğu. mutfak. Bayağı büyük yani. Mutfak, evyesi, tezgahı çok rahat çalışılabilir burada. Ve tabii böyle ön tarafa doğru da bir geçelim. İnternetimiz bile var abi. Var. Süper box'ımız var. Harika. Limitsiz 600 lira veriyoruz ona da her ay. 600 lira. 600 lira. Kontrol panelim var. Kontrol panelimiz evet, Burada. sigortalarımız var. Ev ceylanı var burada. Şuradan bahsetmiştim. Evet, bu asansörlü bir yatak. Oltada gördüm ben. Oltasız- oltasız olmaz. İcrasında Aynen, olmuş ya, aynen. oltasız olur mu? Bu asansörlü yatağımız. Şoför koltuğunu ön tarafa yatırıyoruz. Ha. Bu mutfak tezgahının üstüne kadar oturuyor burada. Oo harika. Ve bastonun hortumu orada kalıyor. Aha. Buraya kadar indiriyor. Misafir geldiği zaman orada yatırıyoruz. 2 kişi 3 kişi de yatabiliyor onda. Büyük o yatak. Yürüyorsun Ön cama abi. kadar yatak o komple. Şimdi yormak istemiyorum. O koltuğu öne çek, indir, tekrardan yatağa. Bakın şöyle düşünün. Bu aşağı doğru değil mi İbrahim abi? şoför Şuraya koltuğunu kadar yatırıyor. şuraya kadar mı iniyor? Yerden Koltuğun üstüne kadar iniyor. şuraya kadar değil mi? Evet. Şöyle iniyor ve 3 kişi rahat Rahat et. yatabiliyor. Böyle bir ekimiz var yukarıda. Evet. Yine böyle ekimiz var. Evet şurada kendimizi de Çamaşır makinemiz çekelim. arabanın ceylanıyla çalışabiliyor. Evet. Tabii damacanamız da. Bildiğin ev olayı ya. Yani sen yok burada her şeyi. Ses sistemlerimiz var. Bir eksiğin var mı abi? Eksiğim yok valla. Peki bekar mısın abi? Karavancı bekar olmalı zaten. Şimdi o zaman İbrahim abi Tayyiplerin olacaktır bu videoyu izleyip. Karavancı bekar olmalı. Ya şöyle karavancı özgür olan zaten Şimdi biz değil mi? Özgür ruhlu olacak. Bize geliyorlar diyorlar karavancılar. İlk yeni başlayacak adam. Abi biz karavancılığa başlayacağız diyor. Kardeşim diyorum, eşin istiyor mu? Çok önemli. Eşin istiyor mu? Bak, eşin istemiyorsa asla girme. Evet. İstemiyorsa hiçbir girme. Karavancı muhakkak 2 kişi isteyecek. Eğer 2 kişi istemiyorsa senin takipçilerine de söyleyeyim. Asla girmesinler. O parayı hanım ve bey muhakkak ikisi birden istemesi lazım. Yoksa olmaz. Yürümüyor yani. Tabii. Bir yerde aksıyor. Olmuyor yani. Topal ördek oluyor. Kadın arkadaşlarımız da var ama. Doğadan geliyorsa ama Aynen. eyvallah ama doğadan gelmiyorsa. Ama bazı kadın da ayakları istemiyor duramazlar. yani. Olmaz diyor. Asla. Çok zor. Adam yani paradan kaçınmıyor. 400 bin liraya, 500 bin liraya karavan alacağım diyor. Ama yok, olmuyor yani. O zaman şöyle sen buradan mesaj verdin galiba. Şimdi böyle bir hatun bulursak, yenge bulursak olur mu diyorsun yani? Evet, kelime arasında İbrahim abi cevap vermedi ama ben öyle anladım birazcık. Kardeşim bu hayatı istiyorsanız bakın gördünüz az önce işte böyle 7,5 metre bir karavanda. Yok kardeşim beni böyle kabul ediyorsanız, özgür ruhluysan, doğada gezmeyi seviyorsan buyursun gelsin incir altında yeri. Aynen. Hep buradasın değil mi İbrahim Hep abi? buradayım. Devamlı buradayım. Peki çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum abi seni Sağ ol, tanıdığıma. beklerim her zaman. Sağ ol. Teşekkür Çok sağ ederim. olasın. Görüşmek Sağ ol. üzere. Görüşürüz.